La'u folauga mai ana mua. A tō mai le timumu sulu mai o le lā. A e alo pea i luma lo'u vaa. A seia taunuu la'u folauga. Alo, alo, alo la'u foe taunuu lo'u faamoemoe. Halo mai! Alo, alo, alo la'u foe taunuu lo'u faamoemoe. Yuhu! E ua faafetai, ua faafetai, e ua malie ou mata e vaai. Ua tasi lava oe, ua tasi lava moe. Tafia pese. Ioe Samoa e lo'u atunuu pele, ua pese le auauna. Ua alaga foi le auauna. Mafua i se a? Auā Samoa e le faigofie i le tapaua ae le polago i la outou auauna lenei o Papalii Fioivaa Tāula mo le lua. A, le mafutaga ma oe le atunuu e pele i lou fatu. Ioe. Avea ai lenei taeao liugalua Samoa e le atunuu pele, ia ou te toe ofo alofa ma ou faatalofa atu i lau tapuaiga mau i totonu o maota ma laoa. Ioe. E le gata i totonu o si o tatou atunuu a fafo mai o Samoa i tafa e fā o le kelope o lele o lo o faapea ona nopiai ai ma papaaao ai le paia ma le mamalu o oe Samoa. Ioe. Avea foi lenei itulā o le ta mafutaga Samoa e, ia, ou te ofo alofa ma faatalofa atu i le paia i le aiga Sa Levi, ioe, i le latou galuega fai o le tatalo i le ao ma le po, o le po ma le ao, ia, nonomanu i so o se fatafaitaulaga, ioe, aua lava le soifua faaleagaga o oe Samoa, ia, ma le ola taumafai o Papalii, ia, aua le Atua ma Lona finagalo. Ioe, lenei itula o le aso Samoa e, a, o a mai oe si ou atunuu pele? O a mai oe Samoa ma lau folauga? O a mai oe Samoa ma lau tapuaiga? O, e ioe ma talitonu la outou auauna Samoa e, a, o lo o faapena ona maualuga pea le aoina o le masina i lo outou soifua folau. Ioe. E le gata i le paia i faletui o le Talalelei, ia, ae a le tapuaiga mamana i aiga ma a latou tama, o tama foi ma ona aiga. Ioe. Le tapuaiga ia te oe Tumua ma Pule i Ituau ma Alataua, o aiga i le tai, ia, ma le vaa o Fonoti. Talofa, talofa, talofa oe Samoa. Mai lava i ao sinasina o lo tatou atunuu seia oo lava i se aupito itiiti o le autinifu, ia, tau ia na ou toe faapea atu, a, se kala au maia, ioe, afifio maia, susu maia le paia ma le mamalu o lo tatou atunuu i fale nei, ioe, se i o ta fale talatala, ia ma toso foi lo ta fala. Ioe, se i avatu, ia, i la outou tapuaiga ma la outou faafofogaaga, ia, se i o le gataifale sa faapena ona taumafai ai ia la outou auauna, ia ua lava se taumafataga faafogafoga a oe Samoa le atunuu pele. Ioe. Pei lava ona ou taua i le tusitusiga sa faapena ona ou tuuina atu i luga o api o foliga i lenei taeao Samoa e, ia le polokalame fai foi a Papalii mo ana galuega fai i lenei aso. Ioe, sa faapena ona ave foi ia le ofe i le gataifale a se i tau saili se i'a mai moana auā le tapuaiga a oe si ou atunuu pele. Ae talofa, fai si galuā o le gataifale Samoa e ma lau faafogafoga i lenei aso. Fai si galuā. Ua segi foi le inafo, ia, ua faapena ona ae fua ai ia le taumafaiga a la outou auauna. A, ae o le mea sili na faafetai, ia, ua tali le laueleele. Ia, ua tali le laueleele, ia, ua maua ai se fuauli auā lava ia se taumafataga faafogafoga a oe Samoa, ia e pei ona taumafai i ai Papalii ma lana polokalame faifaipea, faatamapaua ae le polago. Ioe, ia, toso le tatou fala. Ioe, toso le tatou fala e pei ona i ai foi ia lenei foi taeao liugalua, ia, i lau tapuaiga, ia, ma lau faafogafoga tapuai ma lau maimoaga Samoa e, ia, ae se i taumafai la outou auauna, ia, avatu foi se motu gaafa ma se motu nā manatu, ia, aua lava ia le faaiuga o lenei vaiaso mo ona galuega fai. Ioe. Samoa e, ae tatou te le i oo foi i tulaga e pei ona i ai ia le autū. Ioe. Le i oo foi i tulaga e pei ona i ai ia le autū. Ioe. O le lauga faatamapaua i le aso Toonai lenei ia te au i totonu o Aotearoa. Ioe. Ia, ma nisi atunuu o le lalolagi aemaise o tatou atunuu pele o Samoa. Ioe. A o lenei foi taeao liugalua, ia, o le Aso Faraile lenei ia te outou, le paia ma le mamalu o Samoa i totonu o le atunuu tele o Meleke, le atunuu o Amerika. Ioe. Ou te faatalofa atu ma ou ofo alofa atu. Ioe. Pei lava ona i ai lenei aso Samoa e ma lau faafogafoga, ia, o le aso 11 lenei o le masina o Setema 2021, a se ua atoa i ai le 20 tausaga e ao ona tatou manatuaina ai ia le tulaga e pei ona i ai le faalavelave i totonu o le Malo tele o Amerika i le 2001 Samoa. Ioe. Sa faapena ona fano ai ma maliliu ai ia le tele o le soifua, ia, ona o taupulepulega a le fili ma le tiapolo. Ia, le fili ma le tiapolo sa faapena ona lamatia ai, ona Samoa e ma lau faafogafoga, o le upu tautino, ona o tulaga lava o mea nei, o upu fai o Malo. Ioe, o upu fai o Malo. Sailiga o le power, sailiga o le malosiaga, ia, ma le sailiga o le pule. Ioe. O itu tetele ia sa faapena ona ou maitauina i lea taeao o se taeao pogisa i totonu o Aotearoa nei i le aso 9 o le masina lenei 2021 ina ua faasauni sa'u malaga mo Samoa i lea taeao. A, ae vaaia loa i luga o televise ia le tulaga matautia ia e pei ona osofaia ai e le au faatupu faalavelave Samoa. Ia, tama lea o Osama ma le vaega. Ia tulaga e pei ona i ai fale tetele e lua, ia, o le Malo tele o Amerika. Ia, ia e tau ia ina avatu ai se lagona maualalo o la outou auauna Amerika e ma lau faafogafogaaga, ioe, i le paia ma le mamalu o le tatou atunuu, ia, tatou lafoai i le Atua tulaga e pei ona i ai. Ia, ia lea faalavelave toatuga, ia, e pei ona mafatia ai, ia lea foi itu aemaise ia le Malo tele o Amerika i le 2001, lea ua 20 tausaga i le aso lenei Samoa ma lau faafogafoga. Ioe. Fai mai lava le autū o le lauga faatampaua ae le polago i le aso lenei Samoa. 500% e le faatautoina Tuilaepa ma le HRPP. Ioe, e 500%, ma o le upu tautino, e le tauane ai i lau faafogafoga Samoa ma lau tapuaiga, o le upu tautino mai le fatu o le tamapaua ae le polako. Ioe, mafua i sea? Mafua i sea Samoa? Ioe, aua foi o lenei ua oo mai i le aso 11, ia, e le i taulimaina lava e Tuilaepa foi o sui ua filifilia a le HRPP ia se tusi valaau, ioe, mai lana afioga i le fofoga o le fono, le afioga i le Fofoga Fetalai, le susuga i le Papalii Lio Taeu Masepau. Ioe. Taeu Masepau. O le a faalautele atu i ai se lagona o Papalii i se taimi mulimuli mai i lau faafogafoga tapuai Samoa, ia a o faapena ona toso le tafala. Ioe. Pei lava ona ou taua Samoa e ma lau faafogafoga a le tauā o le gataifale i lenei aso. Ioe. Sa faapena o taumafai i ai ia le tamapoua ae le polau. A, ia aua foi se i'a o le gataifale i tulaga aua lau tapuaiga. Sole, ae ua ou kei i lou le ae mai o le faiva e faapena ona ae noa ae matou fetaui mai ia o le gataifale ua faapena ona gasolo atu ma talie. Ia, ou fesili lea sale, o le a le mea ua tupu? Ia, ou fiu alii e saili outou a lea tou te talitalie mai, ae fai mai le, ia le solo ai ia, ia papai. A, sega, se i galue i uka. Ia la vai fa e malulu ma sou a le gataifale. Na ala na sou langa o lea sa matou i uka i Petesa sa i ai le mea la sa tupu ai. Ioe. Ia ona ou ata lea, ona ou ata lea i lagona. Ioe, o i'a o le gataifale e amata mai lava i Ekelese e oo lava i Semanini. Ioe, o le tafola Samoa e ma lau faafogafogaaga. Ioe. E oo mai la le, ia, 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 e le paopao o la outou, a, e matautia le mea lea na tupu i Petesa i le aso lenei, Samoa e ma lau faafogafoga. Ioe. O le a le mea na tupu i Petesa? A sole, e, o se aso manaia tele. Ioe, o se aso ua maitauina e le tamapaua ae le polago, o se uluai aso lea ua molimauina ai le taaalo faatasi o Tuilaepa ma le fanau iti. Ioe, ua le gata ina latou tietie taavale, ia, ua talitalie, ia, ua popo foi i polo ma faatalie le fanau i lenei aso. A, e matautia lea vaaiga i le maitau ma le molimau a le tamapaua ae le polago o Samoa. Ioe. Ma o se fiafiaga lena i lou loto. Ioe. O se fiafiaga lena i lou loto ina ua ou vaai atu le toeaina. A, e leai alii o le matua talavou lava koe, ioe, ua toe laitiiti le soifua o le toeaina, ia, e tusa ai ma taaloga ma alo ma fanau, lea sa faatumuina ai ia lo latou nofoaga ma le latou apitaga i Petesa. Ia, e le gata o matua, o tama ma tina, ia, a o alo ma fanau, ia, aemaise foi o i latou i totonu o le Vaega Faaupufai. Ioe, e momoli ai le faamalo ma le faafetai a le tamapaua ae le polago i tulaga e pei ona maitauina ma molimauina i lenei aso Samoa e ma lau faafogafogaaga. A, se o lea faatoa sao lea. Ioe, se vaai le manaia o taaloga a le aualii. Ioe, manaia tele. Tulaga e pei ona i ai, ia, a mea ea o le, o le ute lea o faigamea. Ioe, e ao, e ao ona tufa atu, e ao ona faailoa atu i ni alo ma fanau le soifua o lou soifua Samoa ma le ola o Papalii ua i ai i lenei vaitau o le ta soifuaga, ia, ae tutupu ae e manatua pea, e manatua pea. Ma o le tulaga faafiafia loto lena, ioe, e pei ona i ai ia totonu o Petesa, ia le nofoaga e pei ona avea ma apitaga, ia, o le Vaega Faaupufai a le HRPP. Ia. A o tai ai pea Samoa i i tulaga e pei ona i ai ia le apitaga lenei. O lo o tuufesili pea le mafaufau ma le lagona o Papalii i lenei Samoa. Ioe. Pei lava e le o toe po se lilo i la outou maimoa i tausaga ua mavae atu, aemaise lena nofoaiga sa faapena lugala ai foi le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu sa faapena ona nonofo i Sogi. Ioe. Lea ua agai nei uta i Tafaigata, ia aemaise foi o Falalauniu, ia aemaise i latou ua fia tausaga o nonofo ai pea i totonu i ia ma atinaeina ai o latou aiga. O le fesili tele a Papalii, ioe ma le tatou polokalame, aua e lelei ona oo i ai se tatou faafesili. O le a le mea lea e tupu i Petesa? Ioe. O le a le mea lea e tupu i Petesa? O eleele i Petesa e tau i le Malo. Ioe. Ae i le matau ma le pue a Papalii i le aso lenei i taaloga a le taitai a le HRPP mo latou sui auai ma alo ma fanau, a ua i ai le fuafuaga e faapena ona faalautele le nofoaga agai i tua ai, tua ae o Petesa. Ioe. Le nofoaga lea sa faapena ona a faatoaina ia ma faapena ona fai ai ia se pisinisi foi a se tasi sa avea ma Minisita, ia ua fai i lagi folauga, ia ona o tulaga lava maemae sa tulai mai i ia vaitau o le saofaiga ma nofoaiga, ia o le faigamalo a lo tatou. Ioe. Ka ia ina faapena le tatou faafesili. Ioe. E ao ona tatou faafesiligia ai ia le o lo o avea ma Minisita o Eleele i le taimi lenei, ioe, se i tagai ane ma tilotilo ane, leaga o lea e matau nonofo oe Samoa, ioe, o lea tatou te matamata atu i tulaga e pei ona faatino ai pea ia ia fuafuaga fai, ia, ae po o maua ai se seleni ma se tupe a lo ta Malo, ia, aua le tauatinaeina, aua le tauatinaeina o lo ta Malo tauatiae o Samoa. Ioe. E i ai le talitonuga o Papalii i le aso lenei o le a le a umi le tatou mafutaga. Ioe. Tulaga e pei ona i ai ia lenei aso i totonu o Petesa, ia, pe a ona ou fai atu, momoli le faalo, ia ma le faafetai. Tulaga e pei ona faatino ai a faamoemoe taua. Ioe. Samoa ma lau faafogafoga, o le aso lua aso 14. Ioe. O le a faapena ona usuia ai le fono masani, tulaga e pei ona i ai ia le paeaiga lenei ma fuafuaga a le ta faigamalo ua e tofia. Ioe, ma fofogaina ai ia le Tala o le Tupe. Ioe, pei lava ona ou taua i le tatou mafutaga i le Aso Tofi. Ioe, o lo o talia e le paia ma le mamalu o Samoa, aemaise foi o le tatou polokalame faifaipea faatampoua ae le polaga. Ia tulaga o le a oo i ai le Tala o le Tupe. Ioe, po o le a tatou vaaia ni akaaka o taulelei, ia pe o le a tatou vaaia nisi tulaga i le tatou tapuaiga Samoa. Ioe, ia tatou talia pea, tatou talia pea ia le tulaga e pei ona i ai. O le aso ananafi, na matuai faatumulia ai le nofoaga i Petesa a le HRPP Samoa. Ioe, na matuai faatumulia le aso ananafi. Ioe, e le o se tumu foi lena lea o lo o faananau i ai ia le susuga ia Tuilaepa i le molimau ma le maitau o Papalii lenei ma lau faafogafoga Samoa. Ioe, e le o se tumu o lo o faapea ona i ai le manaoga o Tuilaepa. Ioe. A o le auga ma le autu, ia, sa faapena ona faatasi atu foi i ai le paia ma le mamalu o le atunuu e latou te lagolagoina ia le Vaega Faaupufai e puipuia aiatatau a tagata. Ioe, e puipuia aiatatau a tagata. I le matau nonofo a la outou auauna, aemaise lau tapuaiga Samoa i upu sa faapena ona fofogaina e Tuilaepa mai ona lagona matautino ai, a, o lo o i ai pea le tulaga tetee o Tuilaepa. Ia, ma o le upu tautino lena. O lo o tetee pea le toeaina, ioe, i le tulai mai ia ma le faatautoina o lana afioga i le Tamaitai Palemia, Kapeneta ma lona auvaa le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ioe, o lo o tetee pea, tetee pea agai i le Faamasinoga. Ioe, tele itu sa faapena ona taua i saasaaga a Tuilaepa, a o faafogafoga i latou e lagolagoina le latou Vaega Faaupufai. Ioe. Na oo lava lagona o Tuilaepa i tulaga o le faatautoina o le Loia Sili o le ta Malo, ioe, lea sa faataunuu i le Maota o Lana Afioga i le Ao Mamalu o le Malo, ioe, lea sa faataunuuina i le ogatotonu o lenei vaiaso Samoa. Ioe. O i ina sa faaleoina ai e Tuilaepa le upu pulepule tu. Ioe. Upu pulepule tu i lau faafogafoga Samoa. Ioe. O se upu ma se gagana e faapena ona masani ai Tuilaepa na talanoa ai. Ioe. Amata mai lava i le tele o tausaga seia oo mai lava i le paeaiga se i mavae atu nei, o le upu lava lea, o le upu lava lea. Ioe. Aisea ua toe gagana ai ina ua faapea mai, a, se o le fia pulepule tu o le tamaitai Palemia. Ioe. Tulaga e pei ona faatinoina ai ia lea sauniga mamalu ma le taua e pei ona ou taua Samoa e ma lau faafogafoga, a, o se taeao, o se taeao faitauina i le matau nonofo o Papalii, ia ae ou te ioe sa faapena lau tapuaiga Samoa. Mafua i se a? Ua hoi ngā koa le i le tafatolu. Ioe. Le tafatolu o le ta faigamalo i ona vaega tuu faafeagai. Ioe. E le gata o lana afioga i le Fofoga Fetalai, o le Faamasino Sili ma lona ofisa, o le Palemia ma lana Kapeneta. Ioe. A o lea sa molimauina e Samoa, a sa auai le Afioga i le Ao Mamalu o lo ta Malo ma lana masiofo, a ia aemaise le sui o le Fono o Sui Tofia. Ioe. A koa le. Ae fai mai Tuilaepa, a sole, se ese le mataga o lea mea sa fai. Sa le tatau ona faia faapea. Ioe. Se i silasila Samoa. Ou te ioe ma ou talitonu Samoa i lau faafogafoga i le afiafi lenei. E i ai le taimi, e i ai le taeao. O le a faapena ona faamalamalamaina ai e lana afioga i le Tamaitai Palemia le uiga o le aso lea. Ioe, le uiga o le aso lea. Ae fai mai lava le Faavae, tasi lea tofi. Ioe, tasi lea tofi, o le Loia Sili. Ioe. Toe tasi lava la le tofi o lea ou te faatali ai Samoa ua ala ai ona tele se faamatalaga toe aumai ia le mataupu lea i lau faafogafoga tapuai, a, o le tatou Suetusi, mea tau tupe o le tatou atunuu. Ioe. Aua i le matau a Papalii Samoa e ma lau tapuaiga i le amata mai o le ta Malo ina ua tutoatasi ma faagasolo mai, a, o tasi ia tofiga tetele o le ta atunuu Samoa e sa faapena ona tutoatasi. Ioe, e le gata o le Loia Sili, aemaise foi o le Suetusi Sili a le Malo o Samoa. Ioe. Ae ou te manatua, ma ou te ioe Samoa o nae te molimauina, ana tulai ma o le hero pipi kalepe loa. Ioe, kalepe loa. Lea la sa faagasolo mai a, ae ou te faafetai. Ou te faafetai ina ua molimauina i la'u matamata ma la'u tilotilo, a, o lea e foliga mai, ia, ua agaigai malie lava ia le sa o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, aemaise o se tofa i Lana Afioga i le Tamaitai Palemia ma le aiga Kapeneta, foi lemu, e toe foi lemu lava tulaga e pei ona latou tautino i le latou anavatau, o le a toe fo'i lava tulaga e pei ona i ai tofiga taitasi ua uma ona latou faalauiloaina, ioe, i lau tapuaiga Samoa, ina ia faapea ona faatu toatasiina ina ia i ai le amiotonu ma le tonu o galuega fai, aua le agaigai i luma o le faigamalo a oe Samoa, ia aemaise au le Samoa lenei. Ioe. Ae o le aso ananafi e pei ona ou taua ia le fonotaga lea ma le mafutaga a le HRPP ma lo latou taitai, ia aemaise foi o le aulagolago ma ona sui auai. A, na tautino ai e Tuilaepa i le faafofoga a i latou uma e lagolagoina le latou Vaega Faaupufai, a o matou e faatauto i le Aso Lua, aso 14. Ioe. Ua uma ona matou feiloai ma le fofoga o le fono, po o lana afioga i le Fofoga Fetalai, ia ma ua ioe mai. O le ala foi lea ua matou tatalo atu ai i o matou tauaiga, nuu ma afioaga, aemaise o matou, a, se omai e faaula matou, omai e faaula matou. Ioe. Samoa o le upu tautino a Papalii i lau faafogafoga i le afiafi lenei. Pe le ua olegia e Tuilaepa ia e lagolagoina ia aemaise le vaega a le HRPP e ala i ia saunoaga. Pe mata o se o ni upu tau faasese ma ni lagona ua faapena ona molitai atu ai ia se vaega o gatia i le fatu o Tuilaepa ma le faamoemoe e pei ona tuualaga ai pea ia le toeaina i le tele o taimi na te faatalanoaina ai sona lagona. A, o matou matou te le solomuli. A, o matou matou te le solomuli. Ae pei lava ona avatu le upu moni ma le faamaoni Samoa i le afiafi lenei ma le taeao liugalua o le tatou mafutaga. Leai. E faatoa e faafofoga Samoa i le amiotonu mai le fofoga o le Maota Fono o Samoa i le Aso Lua i le tulaga o le a oo i ai le toafitu o i latou ua faamaonia i le Faamasinoga, ioe, aemaise Tuilaepa ma le 17 o lana vaega i le tulaga o le a oo i ai i le toe foi lea. I le toe, tatou o i upu tuusao i lau faafofoga, i le toe foi lea i faiga palota ma filifiliga a itumalo. Ioe. Mafua i se a? Malamalama lelei le faavae ma le Tulafono. Ioe. O le a le tele i ai se faamatalaga Papalii aua ou te ioe ma ou talitonu Samoa ua nofoilo i outou finagalo ia aemaise lou loto tulaga e pei ona i ai ia le faavae ma Tulafono o le ta atunuu. Ioe, tulaga lava e pei ona i ai upu fai o le ta Malo e pele ia te oe, pele ia te au o Samoa. Ioe. Aua o le upu tautino o Samoa e, afai e ioe le fofoga o le fono ia Tuilaepa mo ona manao, a, ia ona e faafofoga loa lea Samoa i le taimi mulimuli i le usu a Tuilaepa i le mea o lo o gatia i lona fatu. Ioe. Ia ona toe kami atu ai loa lea, ia na o le soa lava ma le tui. Soa lava ma le tui i tulaga o la i ai ia lagona o le toeaina. Ioe. Ae pei ona ou fai atu, a, o la i ai le tofa, ioe, le faautautaga i lana afioga i le Fofoga o le Fono i tulaga uma e pei ona i ai le faaiuga a le Faamasinoga Maualuga e pei ona tulai mai ai nei ia le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, ia aemaise le tulaga sa luga lalo ai lau tapuaiga nonofo Samoa i le aso a, le aso 24 lea sa faatauto ai i latou i lalo o le faleie o le masina o Me. Ia, o le a le mea na tupu? E le gata i ua taloka tatou amio, loka le fale, ia, loka le falefono, ia, taloka, ia, loka uma mea uma, ia, loka uma mea uma e pei lava ona i ai mea na tutupu i lea aso. Ua leai se mea e le loka. Oo le paoa. A le mataupu. Ae aisea ua toe tagisa ai? Aisea ua toe tagisa ai? Oh. Ia, tatou tau fai tatalo i tulaga e pei ona i ai ia le faamoemoega e pei ona tulai mai Samoa. Ae fai mai le polokalame a nisi foi o e sa faapena ona tauvā i lalo o le fua o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, e pei ona i ai le polokalame o Soalepule, ioe, Soalepule i tulaga e pei ona outou faafofoga i ai i le po anapo, ioe, po anapo. Se ua ou aka, aka lava Samoa e ma lau faafogafoga tapuai, ioe. Mafua ona ou ata, ona o tulaga foi e pei ona faailoa ai ia lagona o i latou sa faapena ona avea, ia, ma sui o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi e tau talitali atu ai ia lagona maemaea, ia o Tuilaepa foi ma lana vaega ma a latou faasalalauga. Ioe. Taua ai e le susuga i le Papalitele, ioe, Tavita Moala, a o le upu moni Samoa, o Tuilaepa o le tiapolo, e le o se upu a Papalii lea. Ioe, Papalii o le upu a Papalii Tavita Moala. O le tagata lea o Tuilaepa o le tiapolo. E matautia tala mai. Ioe. Ia, ae saasaa ia le afioga ia Afemata Palusalue ma faapea mai, a, se o toeaina sole, o le matuai toeaina ua leaga le upu. Ioe. E foliga mai e manaomia, ioe, se fomai faapitoa se i tagofia le faiai o Tuilaepa, tulou lau faafogafoga Samoa. Ioe. O upu ia sa oo i ai tulaga o talanoaga lauli, sa ou aka ai Samoa ma lau faafogafoga. Ioe. Na latou talitali atu ai i tulaga e pei ona taua e Tuilaepa, a, e leai lava ma se isi e taofia matou. Ioe. Ua matou sauni, matou te o atu, e matou te ulufale, ioe, i le Maota Fono o Samoa i le aso Lua aso 14, ia, o le masina lenei Samoa ma lau faafogafogaaga. Ioe. O lagona o le taaloga. E pei lava ona ou fai atu Samoa e, o lagona o le taaloga. E faapena ona kiki atu, sapo i le isi vaega, kiki mai, sapo i le isi vaega. Ioe. Ae o le maitau lava a le tatou polokalame ma le agaga faaaloalo, aemaise foi lau tapuaiga Samoa, a, ua oo ina ua matuai pāpā polo lea e takiki e tama ia. Ioe. Ae ua faagasolo ina paitino lagona. Ioe, paitino lagona. Ioe. O upu ma faamatalaga, ia, a o lea e faafogafoga tapuai le paia ma le mamalu o le tatou atunuu, ae a le tapuaiga i le aufaigaluega totofi a le Atua. Ioe. Ae a le tapuaiga totofi a le Atua i tulaga e pei ona i ai o latou lagona. Ioe. Samoa e o le mataupu lea e tasi na ou manatu ai tatou te talatalanoa i le aso lenei. Ioe. Ma se i tau atu ia tulaga e pei ona musuia ai ia le tamapaua ae le polago, e pulotu, tau atu ia Samoa ma lana tapuaiga. A, i le isi faatautoga a le aualii e faia. Ioe, o lo o malamalama le Faavae, o lo o malamalama Tulafono. Ioe, o tulaga e pei ona i ai le Palemene o le ta atunuu, ma e le faatautoina. O i latou uma nei, o le a e faafofoga i ai Samoa, ma ou faalogologo, o le a faapena ona aumai ai se lagona tuusao o lana Afioga i le Fofoga Fetalai o le Maota i le aso Lua, ia ma tulaga ma le aso ma le masina, a o le a faapena ona toe foi ai latou ma faataunuuina ai ia le faiga filifiliga a itumalo. Ioe. O le upu tautino a Papalii e le faigofie. O le upu tautino lena Samoa i lau faafogafoga tapuai. Ioe. E le faigofie ia le tulaga o le mataupu lenei. Ioe. Mafua i se a? Ua foi e le i faigofie, e le i, pei lava o lau tala e fai atu, e le i filifilia e se toatasi se aiga i latou nei. Ioe. O le filiga a itumalo i nuu ma afioaga. O le filiga sa faapena ona filitagaga i ai le tofa, le moe ma le faautautaga. E le gata o tupu ma ee o le atunuu i totonu o itumalo, o faleupolu, o faletua ma tausi, o saoao ma tamaitai, o tupulaga. Ioe. Le latou filifiliga fai sa faapena ona latou tusiaao ai, a ua fia nei masina talu ona tuuina mai i latou e omai e faatino le filifiliga i itumalo. Ia lea la. Ioe. Lea la ua toe faananau nei, faananau nei ina ia faapea ona o i totonu o le Maota sa faapena ona moemiti i ai o latou tagata e avea ai i latou ma sui filifilia, ioe, ma sui filifilia mai itumalo. Ioe, ua agi. Ua le o ni sui filifilia aua foi e le i faatautoina i totonu o le 45 aso pei ona faatonu ai e le Faavae. Ioe. Ua le o ni sui filifilia i latou nei. Ua le o ni faipule foi i latou nei e lavea ai ma Tuilaepa. Ma o le upu tautino lava. Ioe. O le upu tautino lena a le tatou polokalame faatamapaua ae le polago. Ioe. I lau faafogafoga Samoa i le afiafi lenei ma le teauliuga lua o le tatou mafutaga. Ioe. Ua tautino Tuilaepa ma Tuualaga, ioe, ia i latou uma e lagolago i le HRPP ina ia faapea ona talaau mai ma afifio mai e faaula i latou ma momoli i latou i le Maota i le taeao o le Aso Lua, aso 14 o le masina lenei Samoa. Ioe. Ae o le fesili tele lava o lo o fesili ai ia le faatauvaa o la outou auauna aemaise lau faafogafoga Samoa, a, o ai ea Tuilaepa? O ai ea Tuilaepa ua ia tuualaga ai, ua ia tuualaga ai ia Samoa aemaise i latou e lagolagoina, lagolagoina tulaga e pei ona ia taumafai ai. O ai ea Tuilaepa? Afai e manatu ane Tuilaepa i le la va nonofo ai ma le tamaitai Palemia, a, o le fesili a Papalii, fea o i ai tama punefu? Oh, fea o i ai? Fea o i ai la outou tausiga i le tamaitai e tasi ia Tuaa? Ioe, i lana afioga i le Sao Faapito ma le va nonofo ai. E le gata o le Sao Faapito ia Tuaa, ae o le Tui Atua. Ioe, aua le saofaiga ia te oe, le paia ma le mamalu ia te oe, le ao Atua, uso Atua ma iu Atua. Ioe, aisea lava, aisea lava ua tuufau ai ia Tuilaepa i ona lagona faapenei, ma ua faamāmāsania ai ia le saofaiga mamalu, ioe, a nuu ma afioaga, aemaise o itumalo. Ioe, aemaise o itumalo. Samoa e ma lau faafogafoga tapuai i le aso lenei, ona o lea e lumanai ia le Sapatu paia o le Atua. Ioe. E ao ona tatou tuuina atu pea ni outou finagalo ma sou loto i luma o le Atua ma o tatou lagona ina ia faapea ona i ai pea le filemu o le Atua. Ioe. Ia Samoa le atunuu o lo o faavae i lona suafa mamalu. Ioe, o lo o faavae i le suafa mamalu. Avea ai foi lenei avanoa ma lenei laolao e ao ona tatou tuumumusu ai. Ioe, i le tapuaiga a lo tatou atunuu. Ioe, ma o le upu tautino, ma o le upu molipo Papalii i lau faafogafoga tapuai ma le tatou mafutaga i se leai, leai e le toe, e le toe, e le toe i ai ni taua i la aso, ua uma. Ma o le upu tautino lena. Ioe. Ae o lagona faaleo ma upu faalele, ioe, e faapena ona molitai mai ai, ioe, tulaga e faaoloatauina ai le finagalo o le tatou atunuu? A. Samoa e ma lau faafogafoga, o le tatou tuualalo. Ioe. Afai lava o lo o faafofoga nisi o lo o i ai ni tulaga ma ni faufauga faapena i o latou lagona. Ioe. O le tuualalo a le tamapaua ae le polago ma le au aiga, ma le au aiga o le au le polago matou te faapea atu ai, aua. Aua lava ne i ia te outou se lagona faapea. Ioe. O le upu moni, e malosi lava le Tulafono. Tagai ae lava le tagata ia i lona lava lotoifale, i siona toalua ma siana fanau, aemaise o siona au aiga. Ioe. Aua o le upu tautino a Papalii Samoa ma lau faafogafoga i le afiafi, ae vave tele na mei tama. Vave tele na mei tama ia ae up front loa ia tulaga o lo o faapea ona faananau i ai o latou loto. Ioe, i tulaga e pei ona i ai ia a latou fuafuaga fai, ia ma latou polokalame fai. Ioe. Ia, pei lava ona ou fai atu lou atunuu pele, e le umi le tatou mafutaga i lenei aso. Ou te faamalulu atu ona o tulaga e pei ona i ai le taumafaiga i le gataifale. Ioe. Tulaga aua lava lau tapuaiga Samoa i totonu o maota ma laoa. Ioe. Maota ma laoa. Ae ona ua tatou i ai foi i le faaiuga o lenei vaiaso sa Samoa i lou i lau malaga folau i le soifua, ia aemaise le ola faatauvaa o le auauna, e momoli ai pea le agaga faafetai i le Atua. Ioe, a o matou i ai i lau faafogafoga Samoa i lenei taeao liugalua, ia, o lo o faapea ona i ai pea i matou taloka i totonu o maota ma laoa, aemaise foi ia le fale o Papalii, ioe, ona o tulaga lava e pei ona i ai le faamai. Ioe. E ui lava i nisi itumalo ma vaega o le atunuu nei, ia, viia le Atua ona ua faapena ona tatala pea nisi tulaga e pei ona i ai. A, ae o le aai lava ia o folauga, ia e faatoa iloa i le vaiaso fou. Pau o le mea e momoli ai le agaga faafetai tele o le tatou polokalame i le paia ma le mamalu o le tatou atunuu, aua e foliga mai, ia, e fai si toatele o le paia ma le mamalu o Samoa lea sa aafia i tulaga e pei ona i ai le malosiaga foi o le Koviti, ia, po o le tulaga e pei ona i ai le vaitau lenei i totonu o Aukilani. Ae viia ma faafetai le Atua, ia, ona o tulaga ua faapena ona ifo ai i lalo ia le numera o paia ma le mamalu o le tatou atunuu, ia, aemaise foi o uso a Pasefika, ia ma nisi foi uso i totonu o le atunuu nei, ia, ua aafia i le faamai. Ioe. Mea le le tuua ai lava ia le tuumumusu ma le tuualaga pea a Papalii ma le polokalame a le Tamapaua ae le polaga. Samoa e, e ao lava, e ao lava ona tatou usitaia. Ioe. Ia tulaga uma e pei ona molitai mai e le gata o Matagaluega o le Soifua Maloloina, ia aemaise foi o faigamalo i so o se atunuu o lo o faapea ona nopiai ai ia ma papaaao ai le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu. Ia, i tulaga lava e pei ona i ai ia lenei faamai. O le upu tautino, e ao ona tatou saoloto i se taimi lata mai pe afai tatou te usitaia, ia faatasi ai. Ma lau tatalo, ma la'u tatalo Samoa i lo tatou Tama o i le lagi, ina ia faapea ona fesoasoani mai. Ia, fesoasoani mai tulaga e pei ona i ai ia lenei vaitau, ia, o le soifua folau ma le ola taumafai o Papalii. Ae mai lenei taimi Samoa e tau ia ina ou faapea atu. Ia, ia molimolitai e le Atua lo outou soifua folau, ia, i tulaga foi aua le Sapati paia a le Atua i le aso mumu mai. Amuia e o le a faapena ona ulufia ma ulufale pea i malumalu paia ina ia faapea ona outou faafofoga ma faalogologo i upu taulogologo a le aufaigaluega paia a le Atua. Ioe. A o le a matou faia pea le tapuaiga i totonu o maota ma laoa ona o tulaga e pei ona lolokaina ai si o matou foi atunuu nei ua avea mo matou aiga, ia mo matou talosia, faanonomanu i le Atua ina ia faapea ona agalelei mai. Ioe, tau ina ia mana le upu folafola a le aufaigaluega totofi e le Atua i so o se fata faitaulaga. Ioe, i le aso a taeao Samoa i lau faafogafoga tapuai. Ioe, tau ina ia faapea ona avea o se fatu lelei e pau ifo i outou finagalo, ia mo tatou loto. Upu mai lana Afioga Paia, ia e tōmatauina ai ia lo tatou ola taumafai i lou soifua folau Samoa, ia aemaise foi le agai i luma o le tamapaua ae le polago. Ia faamanuia tele le Atua ia te oe Samoa. I so o se tafa o le lalolagi o lo o faapea ona papaaao ai ma saili malo ai ia le paia ma le mamalu o le tatou atunuu. Ioe. Ae le gata i lea, o nai aiga, o nai fanau, ia i ai le faamanuiaga a le Atua. Ioe. Ia aemaise foi le tapuai mai i fanua o tatou aiga i nai tuaa ma matua, o uso, matua fafine ma fanau i le atunuu e pele ia te oe le Samoa, a e pele ia Papalii. Ae mai le taimi nei, soifua ma ia manuia Samoa e lou atunuu pele. Tau ia ina ia mana se upu itiiti ua taumafai ai la outou auauna, ia aua le tatou mafutaga. Ae tatou te feiloai i lena vaiaso fou o muamua. Ioe, tulaga lava e pei ona i ai le tatou polokalame. Ia, atonu e oo atu i le vaiaso fou, ia o le a tele se tatou tala, ia aua foi le tatou faletoso. Ioe. Ae mai le taimi nei lou atunuu pele, a God bless Samoa and I love you, my dear Samoa. Soifua ma ia manuia.